Tandem Jones. Zingrang kashok thāda matingri. Pamngaishon zimik phungda nana lamli. Kazing kaying lamatheinali. Kahon atam chiwui ringkaphā. Karan kha wanrumra mirin atam. Khilang tu hāngsang phasida. Issue, okay? But I consider Pashina mirin atam. Engahatri atamna kantui maman. Mawanshon leipai kazing kaying china. Shimit kahai maiwan sharkali shitsa chukharu kayuklungna makaphaningtam. Zingyat lungshilungli shimit kahai maiwan sharkali shitsa wanchinglaona vayui leishi kharevana. Maphaningsa matiri kahai kazor kathā namik eina chara tāngasakrada shivam kachang ei iniwui lungchanshim leishilala maiwui masilu. Nganānaira aja ini leishat. Nganān kahai kharu. The in thing, you know, to talk about of late when we do talk about social research or legal research, because there is a very romanticized view that, you know, you talk about customary law. Like, a lot of my friends would also come up and say, "Oh, your laws are very interesting. It is very peculiar to what the mainland, you know, the people in the mainland have, because for them, if they have any issues, they need to go to the courts. For us, we do not need to go to the court," right? So, but Tribal societies, tribal epistemologies are not replaced. You cannot think about tribal epistemologies without necessarily also somehow dealing and talking about what their original moment of encounter is. And I again want to make you, I want to push you, I want to To our esteemed audience, thank you so much. Ningshilei ko.